Ketek lah, Mak, ah. Saba nan gadang-gadang, saik samba yo. Ikannyo pun gadang-gadang. Yo. Nan ketek, yo. Ayo sanak, kini kami sadang ka maisi parik dulu sanak lah, di Lubuak Bangku. Pak Kopral, kulek lo laco kulek marmut. Nah, laco kulek kelinci litak. Ko balau Pak I ko. Ah, antahlah. Dek jauah nagari ka dituruik, paruik lah licak lah, makan dulu sanak. Kali bisuak ko marenten. Yo. Nyo tabayang mano anjiang nan bisuak nan. Nyo palah tu sawah suak nan Pak Kopral. Nyo palah sawah suak. Baliak Pak Kopral, palah murai tu suak. Yo, dak ado sawah lo. Ndak ado pikia duo kalinyo. Kok ndak baralu manjek sawit, kan dia nak manjek teteh sawit tu suak. Dia lah bisuak. Oi, Mamungka. Ah, nan bacari. Apo? Tapana, banyak tapana tadi ni Pak Kopral. Antu. Tingin tadi tu baa caro urang mambuek jalan dakek tu dah. Jualnyo sambuangnyo jo batang karambia, jo batuang. Kok kecek urang jo batuang samo sambuang kateh nah. Tapi dak ka mungkin, indak? Udah nanek-nanek dah mancaliak bitu-bitu je jalan tadi. Siko-siko tapana lah den. Ha. Dakek awan yang soso di kapuk-kapuk awan jadi Pak Kopral tu. Lah dak kampuang urang bawah ado bakecek langik dah. Dak ado, caliak lah. Ha. Dakek awan lah, kita bajantuang tu. Ayo lamak lo apo baburu ka nagari urang lah. Tu ah bukik urang ongkeh. Ndak tahu awak namo tu dah tu. Abe lah lagu cek lu mah ongkeh. Tapana lo tadi nah, apo dah tu. Kok masalah apo baburu dak? Alah den turuik kato mande, babini alah, iyo alah lah babini, mancari alun. Alah balimo anak den kini, surang jantan, ampek laki-laki. Inyo tibonyo, oke. Batang balobi, mamanciang jo baburu, taruih pai Rabu jo Minggu. Amak cirambai lah gacok manggarutu, karano tak barasok dapua di tungku. Sahari-hari karajo tak manantu, pabilo lo ka barisi saku-saku. Aka ilang pikiran taruih buntu, ai manyasa urang maambiak minantu. Pai baburu ka rimbo urang, naiak oto strategis duduak di balakang. Alah jaleh mak si Rambai, lah berang-berang, mangangkang juo baburu ka rimbo urang. Kok rumiknyo nan ka dibaco, pulang baburu jan labek pulo. Awak duduak mancingkuak di balakang sajo, ai lah mangaretek dek dingin di kuncang kuroi. Amak si Rambai tak lo maraso ibo. Tibo di rumah kanai caraco. Gilo baburu jo mairik anjiang sajo kecek inyo, ai bialah carai den cari lai kecek lai pangganti kecek inyo. Ah, kok sansai, Pak Kopral lah. Yo, yo, yo. Mande mati den dek iko. Baburu jauah. Alah, ndak itu dah. Ha. Wah, jauah pai baburu lai. Ha, itu. Bisuak, kok ndak nyo balah rimbo Palalawan, yo. Yo, yo, Palalawan. Palalawan Riau tu deh, di taranak Palang Murai tu ko. Ah, caliak dia. Ah, caliak dia, Pak Kopral. Jangan dibawa pulang. Nah. Ah, ndak itu dah. Ah, dia tu dulu, Pak Kopral. Deh, deh, deh. Takana den ciek ya. Rancak dikarajonyo rombongan-rombongan pai baburu ciek lu. Di pagarahan, sudah kumpuan cipuak Japang ninyo jak Padang kan. Ayo dikarajoan. Apo manakan tu nak? Pado pangangguran, rancak manggaleh awak lai. Mamak tukang bali. Cipuik Japang maha mak bali kini. 150.000 sakilo. Bara sajo ado. Tapi ndak buliah rusak kulik, ndak buliah pacah kapalonyo dah. Barado ungguak lah di Padang, mak bali di Solok. Iyo, ndak bagarah-garah dah, cipuk Japang. Japang. Ya. Inyo diungguak di Padang, mak bali di Solok, apo caro? Indak ungguakan bako, bara sajo ado, mak bali. Pokoknyo jan rusak saketek lah nyo cipuk Japang tu. Oh, Mak Bangka. Apo namo cipuk Japang tu, doh? Itu cipuk yang balang-balang mah, kadang-kadang dama nyo mah. Ah, ambo bali. Apo namo bantuak dek, jaleh bantuak dek, ado, Mak Bangka. Bolah cari bantuak. Indak, ado cipuk Japang dek, tantang tabu do, tantang pisang do, kama. Ah, tu Mak Bangka bali. Bara Mak Bangka bali sakilo? 150.000 sakilo. Bara sajo, bara ton adonyo. Bacari lah nyo, Mak Bangka. Ah, carilah, ungguak lah awak di Padang tu nyo banyak. Awak bali. Mak Bangka tukang bali. Tapi syaratnyo ado, ciek. Apo syarat, Mak Bangka? Ah, Mak Bangka bali, tapi iriang ambo cipuk Japang lah ka tampek Mak Bangka tu ah. Alon tu bak mandon itik. Lah, ni bali situ. Itu karajo gilo, karajo Mak Bangka jadi Padang. Yo, kan ndak masuak urang, ndak masuak urang. Lah, ka berang-berang lah gitu. Apo ya? Bocor, bocor ban. Sabab partamo kali bocor ban. Sama ketua Bangkinang, nan di Tuan Salangkah ko. Masuak lah, awak cek lah. Dari dulu kito ka ladang, ya. Ka ladang batanam lado. Pai baburu batamu jo ketua Bangkinang. Ah, basamo-samo kito batanam, ya. Ambiak pinang duo tigo, urang bao ka Tanjuang Palu. Katua Bangkinang lah basuo. Ha, ko kalau katua untuak baburu, yo. Kito ka sini basamo-samo, basamo katua Bangkinang kito. Dari, ado nan dari Padang ko baliau. Rombongan kito dari Padang, dari Solok. Pas batamu samo katua kito Bangkinang. Ya. Balah pinang duo tigo dijua ka kinari. Ya. Ketua Bangkinang kito lah basuo. Ah, samo-samo kito basanang ati. Iyo lai. Oh, paburu dari Padang, basamo jo urang Solok, kini lah tibo di Bangkinang. Satu tibo kami di Bangkinang, disambuik elok dek katua, diagiah lansuang aia, kalau auih minumlah baa, buliah nak sajuak dalam ati, katonyo. Ketua Porbi kito di Bangkinang, disambuik elok-elok kito si tamu. Co iko banamo lah nyo kini, mangko banamo lah Persatuan Olahraga Buru Babi. Basatu kito kasadonyo, walaupun dari Sumbar atau di Riau sanak, atau di nagari mano sajo lah bagian ai. Oh, tantang baburu ka dibaco, kalau dulu kan persatuan olahraga kecek urang, tantang kito baburu babi, kini dicari nan gak indah, dicari nan gak elok, kato-kato dipalu basonyo kini. Mako dituka perkumpulan buru babi, kito bakumpua basamo-samo, kito bakumpua basanang ati sanak ai. Nah. Assalamualaikum, selamat pagi, selamat datang untuk rekan-rekan Porbi Padang, Touring, kelas saya, kelas lima. Hari nak beristaka, selamat datang untuk Mak Bangke. Youtuber kita dari Kabupaten Solok, Kabupaten, ya. Kota Madya. Kota Madya Solok. Kecamatan Putih lah. Ah, ndak. Gampang. Ndak. Kereta. Kalau Mak Bangke tu Kota Madya. Ah, dari Kota Madya Solok, Mak Bangke, kaum Bengkelayang, Mak Solok kecek, ya. Selamat datang, Mak Bangke, di Pelalawan, ya. Assalamualaikum. Oke. Ya. Kevin ma tu, ah? Kevin? Mandi ndak? Lah mandi ya, ya? Kita pel lah, dia mana pakai itu, ah. Kevin lah, Kevin. Ada tu, dia ada di sekolah. illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Yang saya hormati niniak mamak, tua-tua buru, Ketua Pelalawan. Yang saya hormati Ketua Buru Porbi Sumbar yang didatangkan dari Jakarta semalam. Khususnya yang saya hormati Ketua Buru Kabupaten Pelalawan, ketua-ketua buru kabupaten-kabupaten yang ada. Pertama-tama kali, mari kita sama-sama ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Berkat rahmat dan hidayah beliau, kita bisa berkumpul dalam rangka bersilaturahmi, hobi berburu. Salawat beriring salam juga tidak lupa kita ucapkan, yakni ke arwah junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lambuik ka? Kalau urangnyo dimasuak, mako banyaklah wanita cantik. Ya, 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 ya. Bang, set, Bang. Oh, ya, ya. Oh, yo, dunsanak, ado nan lupo di Mak Bangkeh, yo. Saketek didendang juo lah urang Riau ko nyalang awak babaliak ka nagari Solok ndak? Ha, ka Padang. Iyo lai. Kok dapek pintak jo pinto, lain kali batamu juo, sanak ai. Agiah, Mak Bangkeh, agiah, agiah. Walaupun baburu kito kini ko, walaupun marintang-rintang ati, ibo ati ndak tabado raso ka babarek ati babaliak ka Solok jo ka Padang. Oh, babarek ati raso baliak jo ka pai ka Padang, tapi dek urang Riau nangko juo ai. Oh, lamak layani untuak kami ai. Ya, terima kasih.